Mangroves are a coastal fringe forest. They're kind of unique because they stand between two worlds, between the ocean and the land. Mangroves are found in the tropical and the subtropical areas of the world. Local people depend on mangroves for fuel wood, for the fish they can gather from there, the clams and the crustaceans and shrimp. They use it for medicines, herbs, teas. They use it for making their boats and building their homes, and so on and so on. There's just an immense variety of uses of the mangrove.เป็นอาชีพประมงทั้งหมดเลยทำอยู่ในทะเลตลอดป่าชายเลนและริมหญ้าทะเลถ้าขาดไปนี่ทรัพยากรในน้ำมันก็ขาดไปกุ้งหอยปูปลามันก็ลดลงและต่อไปพวกเราที่จะอด Mangroves live on the edge of the sea. They provide a range of habitats that go from hard land to fresh water, to brackish water, to salt water. Mangroves are specially adapted to living where other plants cannot live. They are one of the few groups of flowering plants that is able to live in salt water. There are several different strategies that mangroves use for getting rid of salt. They can put it out through the leaves, and the leaves are salty. Very salty. They can get rid of it through the bark, and they also stick roots up into the air, and they suck oxygen out of the air and out of the water and get rid of excess salt, and then it's floated away on the outgoing tide. Many things live in mangrove forests. The leaves and the bark fall into the water, settle there, and are eaten by crabs and clams and a number of other kinds of shellfish that eat debris. Until recently, people did not realize how important mangroves were. They cut them for charcoal, they cut them to make prawn farms, they cut them to get them out of the way for farming. Samay สาวๆตอนนั้นมีมากมีกุ้งหอยปูและก็ปลารวมอยู่ตรงนั้นเราหากินกับมือตอนนั้นมีมากเราลงไปแป๊บเราก็ได้กินแต่พอมาหลังๆระยะ 3-4 ปีก่อนวันนี้มันหมดBefore the mangrove was destroyed, there were fishing villages there, basically living a simple life of fishing and harvesting from the mangrove forest sustainably. Once the mangroves are destroyed or industries move in, whether it's a tourism industry or a shrimp farm, the fishing goes downhill. Without the mangroves, 75% of the fish species, the fisheries that people depend upon in these areas are wiped out. 75% of those fish depend on mangroves for part of their existence. And the mangroves also interact with the seagrasses and the coral reef.
And so when you lose the mangroves, you're losing these other ecosystems which are codependent upon them. Yeah, the mangroves are disappearing at a very alarming rate, probably equal to the rate of the inland rainforest. Originally, when the shrimp aquaculture industry formed and started expanding in the early 80s, the mangrove areas were basically looked at as wastelands. Wastelands meaning nothing was there, it was a swampy, smelly area, mosquitoes and muddy. So they looked at that land as worthless. And all the mangrove forests along the coast were knocked down, were cleared to put these shrimp farms in. So when you establish a shrimp farm in the mangrove area, it's a relatively flat area, close to the ocean, so it's easy to pump water in and out. In the minds of the shrimp farmers, the mangroves are ideally located because they're close to the sea. But in reality, the mangroves are not ideal because mangrove soils are acid sulfate soils. Once the soil is exposed to the sun and air, it turns to an acidy sulfite. What they leave behind is this desert. What was once a very fulfilling, rich ecosystem, very productive, biodiverse ecosystem, is torn apart. For an industry that produces shrimp for export to wealthy nations. The Mangrove Action Project got involved at that time, and we helped spread the word, put pressure on shrimp farmers not to come into the mangrove areas. It had been actually after the shrimp farms on the East Coast were set up and started failing. They warned the fishermen, please don't let this happen here, because where you are in the Andaman Sea area of Trang, there hasn't been the intrusion yet, but they're coming your way.เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านครั้งแรกเนาะเขาเข้ามาในหมู่บ้านนี้ต้องการให้พวกเราทำงานอนุรักษ์นี่แต่เราไม่เข้าใจว่างานอนุรักษ์มันคืออะไรครั้งแรกนั้นอันที่แท้จริงเราทำมาก่อนแล้วแต่เราไม่เข้าใจว่างานอนุรักษ์คืออะไรแต่เขาไม่ได้มาปลุกจิตสำนึกว่ากุ้งหอยภูปลาตัวนี้เป็นยังไงเขาก็ถามเราก็ตอบได้แล้วว่ากุ้งหอยภูปลาไม่ค่อยมีตัวนี้เขาบอกว่าเพราะอะไรถึงจะไม่มีตรงนี้เลยไอ้จุดเราเกิดขึ้นจิตสำนึกไม่ได้เกิดขึ้นว่าวันนี้ที่เราวิ่งเรือขึ้นไปอยากจะวิ่งไปให้ถึงให้เห็นว่าน้ำที่เขาทำนากุ้งกันเขาปล่อยลงมาเป็นยังไงน้ำจะเสียจะเขียวปุ๊บเลยอย่างนั้นบางเหตุก็บอกพวกชาวบ้านให้ประชุมอยู่ที่บ้านนั้นแหละชุมว่ามีคนให้อนุรักษ์ป่าชายเลนและอนุรักษ์หลายสิ่งที่ป่าที่ริมาดอย่างนั้นแหละก็จะตั้งเป็นกรรมการขึ้นมามีการตรวจสอบดูแลชาวบ้านในหมู่บ้านตกลงกันแล้วก็ยินยอมกันทุกคนช่วยกันดูแลแล้วก็รักษาแล้วก็ถ้าสมมติว่าคนนั้นที่ใช้สอยไม้ของเราไปแล้วนะคะจะต้องไปปลูกเสริมให้เราตักต้น1 ต้นเราต้องปลูกเพิ่ม5 ต้นเด็กจะพาเด็กไปเรียนรู้ในป่าชายเลนตรงนั้นครูก็มีโครงการร่วมอยู่ด้วยเข้าด้านนี้เลยครับไปด้านนี้เลยถือตอนที่ถือได้ก่อนเดี๋ยวครูก็เอาวันนี้นะครับที่คณะนักเรียนนะครับได้นำลูกจากนะครับซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่ในหมู่บ้านชุมชนตรงนี้นะครับการที่เราลงมาปฏิบัติด้วยมือเองหรือว่าให้นักเรียนได้รับความรู้ตรงนี้นะครับคือจะส่งผลทำให้เกิดสามัญสำนึกความรับผิดชอบในการอนุรักษ์ด้วยตนเองกุ้งก็จะไม่เลี้ยงกันชาวบ้านก็ไม่เลี้ยงกัน
คือการเลี้ยงกุ้งอย่างนี้ก็ใช้ทุนเยอะหนึ่งถ้าเราพูดกันจริงๆเนาะพูดกันตรงไปตรงมาเลย อีกส่วนหนึ่งทำลายป่าชายเลน แล้วก็ถ้าไปทำลายป่าบุกทำนากุ้งและต่อไปดินจะเค็มเราจะปรับปรุงยังไง ถ้าเป็นบ่อกุ้งร้างแต่พอมาทำตรงนี้เราอนุรักษ์ตรงนี้ไว้ตอนนี้ปลาก็มีเยอะขึ้น กุ้งก็มีปูก็มีไอ้ได้กินได้ใช้ในหมู่บ้าน ชาวบ้านอยู่กับพื้นที่เขารู้นะเขารู้ว่าเราทำลายตรงนี้สัตว์ที่อยู่ในป่ากงกลางหลาย ๆ ชนิด สัตว์นี้มันต้องเคลื่อนไปมันต้องสูญพันธุ์ไป